Hún Anna Jónna verkfræðingur í Reykjavík en var einu sinni lítill drengur í Steingrímsfirði. Örlagadagurinn þegar hann varð hún. Upp úr 1960 fæddist lítill drengur í Steingrímsfirði. Hann flutti til Suðurnesja nokkur ára gamall og féll ekki vel inn í hópinn. Fannst fólk ekki sjá sér rétt, honum leið eins og hann væri með grímu. Í dag þessi drengur orðinn Anna Jónna, verkfræðingur, og fjelst hún á að segja okkur frá sínum örlaga degi. Velkomin, sæl. Nei. Gátt í bæinn. Hvað geturðu sagt mér bara fyrst eða byrjum á byrjunni? Hvernig var bernska þín sem lítill drengur? Ég átti svona nokkurn veginn hamingi sama bernsku fannst mér en hérna unglingsárin fannst mér mjög erfið og hérna svolítið sár. Já. Svona eftir á hyggja þá finnst mér svolítið skrítið að ég skildi hafa komist bókstaflega lifandi gegnum þig. Já. En eftir unglingsálinn þá tók við fiskvinna meðal annars og þar fjalli inn í hópin og þar byrjaði ég að þérna raunverulega verða einhvers konar, hvað ég segi, að mannesku. Já. Ef maður kalla það. En fannstu sem lítill strákur eða fannstu á unglingsárum að þú varst ekki svona venjuleg manneskja? Mér fannst ég ætti ekki heima á þessum stað, mér fannst að ég ætti ekki heima í þessu hlutverki sem að mér fannst aðri sjá mig í. Já. Og ég vissi hins vegar ekki hvaða hlutverk það væri sem ég ætti heima í, þannig að ég var alltaf hérna einhvern veginn utangars. Já, og í hverju fannstu þið, hvað fórstu að gera svona til þess að létta í lífið? Ég gróf mig hreinlega ofan í hérna, ég gróf mig ofan í bækur, ég gróf mig ofan í alls konar vísindi, alls konar tækni, alls konar allt í þessum túr. Grúskaði mikið? Já, ábáslega. Mm. Og gerðist bókstaflega algjör nörd. Já. Þannig séð. Já. Ég held að það hafi verið það sem já, sem bjargaði líðum mínu hreinlega. Já. Ég held það. En grunaði hvað klukkan sló og varstu svona meðvituð þarna á unglingsárum hvernig mætti leiðrétta það? Ég sá ykkur grein það og hérna var að lesa hana og var að velta þessu fyrir mér og hérna en á þessum árum þá var allt svo opbáslega erfitt. Mm. Og mér fannst að hérna að þetta hlýta að vera mjög erfitt líka. Já. Ég meina, hvernig ætti að létta mér lífið ef ég bætti þessu ofan á, ef ég færi í hérna, leiðrétting og kynu sem 14 ára eða eitthvað svoleiðis. Já. Það er því ómögulegt. Já. Og ég einhvern veginn komst að þeirri niðurstað að það ætti ekki fyrir mér að liggja að komast í svoleiðis. Já. Þannig að ég reyndi að láta hérna bara hvern dag líða. Já, það bara spurning að þrauka. Já. Anna Jónna í dag hamingjusöm kona sem á í ástarsambandi við karlmann, en á unglingsárum var Anna Jónna drengur á Suðurnesjum sem var lögð í alvarlegt einelti. Það reynist henni erfitt. Þetta sem er nokkurn veginn leiðin í skólan. Þetta var erfið leið á þessu tímabili. Maður þurfti að taka sig saman á hverjum einast að degja að labba þessa leið. Það var ekki
Það ertu að manas upp í það stundum. Maður þurfti svolítið hugur ekki til þess. Eins og maður vissi aldrei hvenær maður fengi að komast óarétt í skólan og hvenær ekki. Og þó að maður kemist óarétt í skólan þá var maður ekkit viss að það gengi vel þann daginn. Sum finnst þetta ábyggilega umgjarskapur en þetta voru þær tilfinningar sem ég bar. Mér fannst ég vera hreinlega umsetin. Hreinlega. Oftast var ég látin í friði en það var þessi terror að maður vissi aldrei hvenær það var slegið til. Það var sáterror. Konar tengsl við þetta fólk. Það þótt mjög, mjög vænt. Þú sást þarna greinar og fréttir og vissir að það var fleira fólk sem að í einhverri óhefðbundinni stöðu með kynsitt og það var hægt að leiðrétta það en var það þá bara út í heimi? Það var bara eitthvað sem gerist út í heimi. Já. Og það var já, ég skildi ekki alveg hérna hvernig maður komst í svoleiðis, hvernig maður var tekin alvarlega eða hvað ég átti að gera eða hvað bara ég var bara þannig krakk í stórum heimi. Já. Já. En hvað tók við hér á fullónsárum? Þú fórst að vinna þarna í fiski og fórst svona að finna þig svolítið betur. Á þessum vinnustað, þar myndaði ég sem sagt, þar myndaðist góð tengsl við fólki sem ég var að vinna með og hérna, mér leið mjög vel þarna. Og nú ég reyndi að hérna, byggja mér eðlilega tilvör, ég fekk mér bíl og hérna, var ég einhverju svona töffara pælingum og svona. Þó var ekkert svona hvað sem ekki mennir svona stæla þannig. Nei. En samt þannig að hérna ég hvað segja, ég gat einhvern veginn verið samfærandi út á við. Já. Reyndur að vera eins og fólk bjóst við já, eins og fólk ætlaðist til að þú værir. Já, svona nokkurn veginn og samt þá var ég svona öðru hvora að gera uppreist gegn þessu hérna að reynda að haga þeir eins og maður. Já. Ég var svona aðeins að íta við því líka. Þú fluttir til útlanda, fluttir til Danmerkur það ekki? Ég fór þangað í nám. Já. Og þá var ég komin í sambúð með undislega konu sem að hérna að við vegna spatt saman. Mm-hmm. Og ég fór í verkfræði nám í Danmerku. Já. Og ég gerði eins og fyrir að ég bara gróf mér niður í hlutina. En hver var þinn örlaga dagur? Það var komið að því að sambúðin var orðin styrð og vegna þess að hérna, það var erfitt að ná sambandi við mig. Já. En svo ég var náttúrulega alltaf að grafa mér niður. Ég hafði sett mig í sambandi við fólk sem bæði var að hérna leika sér með kynhlutverk sitt og var sumu voru veltaði fyrir sér að hérna að breyti kyn og ég var að hérna spegla sjálfa mig í þessu fólki. Ég var að veltaði fyrir mér hérna hvar eru þau við mig og hvar er ég með þau. Já. Og það er þannig að ég fer á svona fund. Já. Í Óðinsvé. Og ég ákveð að hérna að klæða mig algjörlega sem konu.
og frá þeirri stundu að ég sá mig sem konu þá var ekki nokkrum af Þú varst að finna þig? Já Og fólkið á þessu fundi var að sjá þau þarna í fyrsta sinn og þú kemur bara klædd sem kona Já Fannst þér fólk vera að sjá þig rétt? Já, mér fannst það Já Og næsta árum voru svona nokkuð erfið vegna þess að ég var ennþá í námi og ég var ekki að segja neitt frá þessu og hélt áfram að grafa mig niður eins og fyrr en ég hafði raunverulega fundið sko hvaða stefni ég ætti að setja á lífið í staðan fyrir að svissa allt í einu það byrja með svona hægt og rólega að hérna að fikra sig í þá átt sem það vill fara og umhverjum að það getur brugðist við á þann hátt að það getur brugðist við með hérna stigvaxandi mótráa eða að það getur brugðist við með að vera ekki að horfa á þetta, vera ekki að, hérna, að taka neitt eftir þessu fyrir en maður komin að ákveðnu stigi til þess að koma með göti í eyrun eða ganga með verulega ábyrjandi eyrnalokka eða eitthvað slags og það var það sem foreldrar mínir gerðu þau hérna þau voru ekkert að hérna að segja neitt hérna fram að ákveðnum marki og síðan fór mamma að hérna að spurja út í þetta. Já. Og ég sagði henni bara eins og var. Nokkurn veginn. Og í staðinn fyrir að áfellast mig þá reyndi hún að hérna sætta sig við þetta. Já. Og það var fyrsta sporið eða fyrsta skrefið að því að hvernig fjölskyldan raunverulega brást við það var raunverulega mamma sko Já. Og það var ekki farið að hérna, farið út í það að, hérna, að reyna að vera með vera með eitthvað að stæla eða þetta bara vitlísíður eða eitthvað sliðis heldur meira svona ertu nú vissum að vita hvað verður að gera á sliðis svona verið að reyna að ræða þetta Já en hérna slitnaði upp úr sambúðinni þarna Já það var ýmislegt sem gerði það þar á meðal þetta Já og þú áttir litla dóttur Já hvernig, hún var 6 ára þá Já og hvernig svona því þú, hún var búin að venjast þér sem pappa Já Svo verður Anna Jóna. Ég man eftir að mamma hún sagði eitthvað tíma við mig að hún hefði komið til sín og sagt Mamma, hérna, pappi hann á pils. Eða pappi gengur í pilsi. Já. Og það eru þau viðbrögð sem ég man best eftir. Eitthvað tíma var hún líka þérna, sem 6 ára að reyna að samfara með maður hérna, að menna ætti ekki að ganga í pilsi. Og hún var að velta því svolítið fyrir sér, henni fannst það svolítið skrítið, en svo bara eins og krakkar gera, nú já, ok, þá lítur þannig heimilið þannig út. Það er alltaf að læra. Já. Og eru þið í góðu sambandi í dag? Já, mjög. En sko, hvað með loka aðgerðina? Það var hann út í Danmörku. Hvernig var þér innanbrjóst þegar þú stóðst fram fyrir loka aðgerðinni? Það fór þannig að ég átti að fara í aðgerð eða mann rétt í desember 96, eitthvað svo þess Já og ég var mætt á spítalan lögð inn og klukktum áður ég var átt að fyrir aðgjör og var alveg tilbúin það aflýsti læknirinn Nú og ég var náttúrulega ferlega skúfuð Já sendi þeim Og svo kom ég aftur átt að fara í aðgerð annan febrúar. Þá var annar læknir, kona. Og við tölum svolítið saman. Við tölum svolítið saman hérna, sem sagt, hvers konar hérna, tækni hún myndi nota og svona. Hvernig hún myndi skera, hvernig og svoleiðis. Þegar loksins kemur að því að hérna, það er byrjað að deyfa og svona þá var afstæðan mín hérna bara það hérna ok, hérna skellið deyfilifun í og hérna það segi bara góða nótt Já. Svo sjáumstu Já Og aðgerðin hefur hefnast vel?
það sem ég man eftir þegar ég vaknaði, það var svolítið óþægilegt. Jaha. En hérna það var, verkirni voru ekkert á við hérna aðgerð eftir botlangabólgu. Ég hafði haft botlangabólgu 2 árum áður. Já. Það voru kvalir. En mér fannst samt að ég geti hvorki leiðinni, né setinni, staðinni, hvorki leiði á hlið, annar hliðinni, hinu hliðinni. Og samt þegar ég vaknaði, samt átti ég líka ekki. Já. Og þegar hjúkrunarkona tók eftir því ég var vöknuð. Hjúkrunarkona sem sat hjá mér, hún sagði við mér, það gerðist hérna alvarlegir hlutir í nótt. Og ég bara, það flaug gegnum hugann að vera alveg. Að hérna. Það gerst eitthvað hefðilegt. Já. Og ég hugsa átt í foreldra mína. Já. Og dóttir mína. Mm-hmm. Og ég fór alveg, það bara hjarta fór alveg niður. Og þá fekk ég að vita. Mm. Ég fór í aðgerð. Og ég bara, þarf að skella þessu svona mann. Og varstu ekki sátt þegar að... Jú, bara, veist, þarf þurfti að hérna að láta mig halda að það hefði gerst eitthvað hræðilegt. Já. Ég vissi alveg að ég fór í aðgerð. Já, hvað var hún að meina? Hún var að meina það að ég hefði fyrir í aðgerð. Já, eins og þú hefur ekki vitað að sjá. Eins og það væri eitthvað alveg hræðilegt. Já. En þannig að hjá þér persónulega, hvað myndirðu segja þetta að vera mörg ár, þetta ferli? Ég tók ákvörðunina 92. Eða rétt að segja, ég tók ákvörðunina 91 en skipti raunverulega félagslega kynhlutverk sumari 92 Já. Og fór í aðgerð 97 og fékk síðan leiðrétting á nafni 2006 held ég. 2006, já, þetta langur tími. Já. En hérna á eftir, þá langar maður að spyrja það sko hvernig þú útskýrir þetta hvað þetta er í raun og veru sem að sko það að vera kona en fæðast sem kall skulum aðeins ræða hvað er það í raun og veru en fyrst gerum við stutt auglýsingahlé Anna Jonna fæddist sem drengur í Steingrímsfirði en þegar framliðu stundir fannst honum fólk aldrei sjá sér rétt Örlaga dag í Danmörku fór þessi ungi maður sem átti barn og sambýliskonu í kvenmannsföt, fór á fund og loksins var þetta ekki lengur eins og að ganga með grímu. Ákvörðunum var tekin að ganga í gegnum erfitt ferli til að leiðrétta kynið. Anna Jonna, þú ert búin að lýsa þér fyrir okkur þetta langt og erfitt ferli. Sumir segja, verður fólk ekki bara sætta sig við hvernig það er og bara tekur því ekki að leggja allt þetta á sig heldur bara að sætta sig við hvernig maður er. Hvað viltu segja við svona? Eins og ég segi, það var, ég skil eiginlega ekki hvernig ég komst lifandi í gegnum hérna, gegnum unglingsárin. Og ég held í dag að þetta hafi verið eina leiðin til raunverulega að komast lífandi í raunverulega í gegnum þessi ár þarna. Já, þannig að þú þurftir að ganga í gegnum þetta til að fá betra líf. Já, ég held það. Já. Eða bara yfirleitt til þess að til að binda ekki enda á líf mitt. Ég hef aldrei talað með það áður og aldrei verið að nefna þetta en ég var í þeim hugleðing. Já. Heldur að sé hérna á Íslandi í dag, er margt fólk sem í óhefðbundinni stöðu með kyn sitt? Ég held að við séum bara hérna fólks eins og ég sem er, já nú orðin þegar maður svolítið meira sýnilegt en það var og kannski örfáraðar er einstaklingar, það eru svona 5 manns hérna á Íslandi sem hafa gengið í gegnum þetta en ég held að við séum bara svona hvað toppurinn á hérna ísjakana. En segðu mér, hvað finnst þér að þurfi að, þetta er pólitískt á margan hátt, hvað finnst þér að þurfi að gerast hérna á Íslandi í málefnum transgender fólks eða fólks sem í óhefðbundinni stöðu með kyn sitt? Það aðlega nafnið. Ég vil ekki vita þess. Þau neita að taka á móti
hafa allavega hingað til neitað að taka móti umsóknum um nafn eða leiðréttingu á nafni. Já. Nafnalögin eru góð í sjálfu sér en þau voru ekki skrifuð með það í huga að fólk væri einhvern veginn á skjön við þessa skilgreiningu á hérna annars vegar þessi kassi með köllum og hinn kassi með konum. Mm-hmm. Fólk sem hérna þegar nafnalögin voru gerð og þessi nafnalistar hvað leyft fyrir konur og hvað leyft fyrir karla, mm-hmm. þá hafði fólk ekki hugmyndum að neitt myndi nokkuð tíma komast í þá stöðu. Mm-hmm. En samt eru þeir að praktisera þessi lög í dag þannig að þarna séu bara þessi tveir kassar og búið. Já, en veruleikin annar. En segðu mér sko, bara svo ég spyrji hérna alveg eins og alvur út úr hól, hvaða máli skiptir það hvað stendur í opinberum plöggum ef að þú veist í hjarta þín að þú ert Anna Jonna og allir sem þekkja þig og vinna með þér og umgangast þig og öll þín fjölskylda samþykkir þig sem Önnu Jonnu, hvaða máli skiptir þá hvað stendur í tölvu einhverstar í einhverju kerfi? Já, það væri óskandi að væri svo auðvelt og það væri svo lítið en hérna það þannig að ef við ætlum að kaupa okkur einhverja vöru, ef við ætlum að kaupa okkur eitthvað að drekka, ef við ætlum að kaupa okkur 1 lítra mjólk. Við getum að vissu gert það með hérna peningum en yfirleitt nota maður greiðslukort í dag. Og það kemur að því að þegar greiðslukortið hefur hérna kallmannsnafn en á myndinni er kona og undirskriftin ekki það nafn sem að, hérna, sem að stendur á greiðslukortinu, þá byrja fólk að draga manni í efa. Já, og þá þarft þú þarna, ef þú ert að bara borga við kassan eða leigja að vídeospóli eitthvað, þá þarft þú að fara að segja æfisöguðina. Sanna hver það liggur við. Já. Það var þannig þegar ég kom hérna til landsins að það var ekki búið að laga nafnið mitt. Já. Og ég þurfti að fara í alveg sérstakann gjaldkerra til að taka út peninga af mínu bankareikningi. Og það var mín laun. Notaði þennan banka mikið þegar á tjömbili og þá var einmitt hérna að stelpa sérst við sem gjaldkeri sem ég ákvað bara að ég skýrði hérna stöðun út fyrir henni og hérna og þá sagði hann við mig hérna heyrðu og bara koma til mín hérna framvegis og ég bara gerði það og þá gekk þetta svona nokkurn veginn en það ekkert víst að maður geti alltaf hérna farið bara í einhver ákveðna manneskju og tala við þær og það líka hérna svolítið aðstæðanlegt að vera bundin af einhverju ákveðinni manneskju. Ég get gert á nákvæmlega sömu skilurðum mannafólk, þá get ég labbað inn í banka og hérna og sín skilur ekki mín án þess að vera véfengd hver ég eða hvað ég vil. Mér finnst það mjög stór skref. Og þetta hefur ekkert með aðgerð eða ekki aðgerð að gera. Þetta hefur hreinlega með það að gera hérna hvort maður megi og fái að standa við hver maður er. Þegar ég var að byrja á þessu ferli hérna ef satt skal segja þá öfundaði ég konu með appelsinum og nú í dag þá hérna þá var ég búin að fá mig fullsatta appelsinum og mér finnst bara nóg komið hvenær maður er maður svo kona? Er það þegar maður er komið appelsinum í andliti líka eða hvað?
Ég veit það ekki. Ég held sér voðalega er þetta að setja einhverja ákveðna, mjög ákveðna skilgreiningu á því en á hinbúið þá held ég að við höfum eiginlega nákvæma sko skynjunni á því hvað eru konur og hvað eru karlar. Og það þetta sem þetta instinkt sem við sjáum, það fyrsta sem við sjáum á fólki, það er hérna hvaða kyn það er, hvaða kyn þáttur það er og nokkurt með hvað aldur. Og það er þessi þrír þættir sem að skilgreina hvað þessi er. Maður sér þetta á fyrstu sekunduna sem maður verður var við hérna einhverja manneski. Ef ég verð skilgrein sem eða lítið á mig sem konu þá af flestum þá held ég hljóti bara að vera kona. Þetta náttúrulega félagslegi hlutin af málinu. Og það eru sumir sem vilja líta þannig á að félagslegi hlutin skipti engu máli að það sé bara eitthvað ákveði gen. Að það segja allt um kynfólks. En í rauninni þá er það bara ekkert svo einfalt. Þetta svona svipað eins og þegar fræðingar nú voru að segja atómið. Atómið, það er hérna þýðir ódeilanlegt. Atóm þýðir ódeilanlegt og því er það ódeilanlegt. Og það var bara ekkert hægt að deila því. Svo kom ég ljósa að einhverju gátu deilt því. Það var atómið ekki lengur ódeilanlegt. Og hvað með kynið? En segðu mér, hvað var það, sko, nú fórst þú, varst í Danmörku í öllu þínu ferli og leiðréttingu á kyni í Danmörku. Já. Hefurðu getað hugsað þér að gangi í gegnum þetta hérna á Íslandi? Ég hef aldrei nokkuð tíma komist í gegn hérna. Er það ekki? Nei. Akkur ekki? Ég held ég hefði séð svolítið af því ferli sem að fólk er að fara í gegnum. Og ég rekna með að það hefði verið svolítið erfiðara að komast í gegnum sjálft ferlið gagnvart læknunum. Já, þessu lækna teimi sem að er starfandi. Já, ég rekna með því. Já, hverju þarf velst að breyta til að fólk eins og þú svona njóti lífsins betur og er kannski komið tími til að við stofnum með ykkur félag, einhvern hóp? Það er löngu komið tími á það. Mm-hmm. Við þurfum að breyta, hérna, koma á allavega einhverju breytingu varandi nafnalögin. Við þurfum að hérna, gera þennan, fá þennan, þetta lækniteimi til þess að vera svona aðeins minna íhaldsamt. Síðan er hérna, fólk sem ekki er beinlíðins að hérna, kannski skiptum kyn en sem sagt lifir í kynhlutverki án þess að fá aðgerð. Já. Við þurfum að taka þetta allt til endurskoðanir. Þannig að það stendur til að stofna félag og láta ólíka raddir heyrast. Við þurfum allavega að kíkja á það. Já. Við þurfum allavega að, hérna, að ég veit ekki hvort við njótum eitthvað stuðnings þessa hóps en allavega ég vonast til þess. Næsti örlagadagur. Hvers vegna hætti Bryndís Hlöðversdóttir á Alþingi og hvernig er lífið eftir pólitík? Mm-hmm.